Ersin Bey, İzmit'ten gelen horlama protezi kullanan hastam yaklaşık olarak 2 yıldan beri kullanıyor. Bugün bir kontrol geldi. Hemen gelmişken kendisini soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? Uykularımda rahatsız edici horlamam vardı. E, Yani sabahları yorgun kalkıyordum gerçekten. Tuğrul hocamla tanışana kadar yani bayağı bir eziyet yaşadım sabahlara kadar. Çok memnunum kendisinden. Gayet de memnun kaldım. Peki protez size gün içerisinde nasıl hissettirtiyor? Yani yorgunluğum gitti açıkçası. Güne daha böyle dinç başlıyorum. E, Horlamam kalmadı. Peki sizce proteze alışmak zor mu kolay mı sizce? Gayet rahat. Güzel. Gayet rahat. Teşekkür ederiz bilgilendirme için. Artık bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Sağ olun.